hablarle de Canaima. Está dentro del Parque Nacional Canaima, de la Cascada del Ángel, que según los pemones, su nombre en pemón significa Querepacupay Vená, significa lugar, salto del lugar más profundo, ¿okay? Es la caída de agua más alta del mundo. Lo peculiar del Parque Nacional Canaima es que es el único lugar en el mundo donde realmente nosotros como seres humanos tenemos la posibilidad de interactuar con el medio ambiente. ¿Okay? Tenemos la posibilidad de caminar detrás de una cascada como es la cascada del Salto del Sapo, ¿okay? O el Salto del Hacha, que son cascadas hermosas donde vamos a pasar por ellas y vamos a sentir el poder que tiene la naturaleza. Muchos turistas lo toman de manera muy nostálgica, lloran, gritan, superan cosas que tienen en sus mentes al verse realmente rodeado de esa infinita belleza que tiene este parque nacional como tal. No solo basta con ver la foto, sino que tiene que estar allí para sentirlo.